Kembali lagi di channel Areken. Hari ini aku mau unboxing kado orang ya dari pesanan. Ya ayo kita buka. Ayo. Teman-teman, apa nanti? Wow, bagus sekali teman-teman. Ini ada yang ganti. Kemudian dan satu lagi, wow, teman-teman bagus banget. Ini kalau ada tulisannya rahasia. Oke, tapi kita tarik. Oke ya teman-teman, sudah saja kali ini unboxing kado orang ya. Bye bye. Itu ada tulisannya, nggak kamu ambil, nggak kamu tunjukin? Bukan yang tulisan. Mana? Bawahnya itu, bawahnya permen. Ini dia guys. Ya, jadi sudah sampai sini saja. Jadi jangan lupa di komen, like, dan subscribe. Bye.